Bien, recordando lo que ya habíamos visto, vamos a continuar con él. Vamos a terminar de ver presiones y volúmenes auriculares y vamos a empezar también con los ruidos cardíacos. Otra vez vemos nuestra presentación con todas las fases del ciclo cardíaco. Otra vez presentamos esta que nos recuerda todos los eventos que suceden en el ciclo cardíaco y nos vamos a las presiones y volúmenes auriculares que vamos a tomar en cuenta cuando hablemos de hemodinamia. Aquí otra vez nosotros estamos viendo las presiones auriculares y cómo se modificaron los volúmenes ventriculares, sobre todo en el ventrículo izquierdo, y cómo se modifica el flujo en base a los cambios que van sucediendo. Aquí nosotros tenemos otra imagen similar recordando que los ventrículos nunca se van a encontrar exangües. Vean que siempre vamos a tener un volumen que se le vamos a llamar a volumen de fin de sístole o volumen residual. Bien, vamos a continuar con los ruidos cardíacos. Y onomatopéyicamente se le llama que al sonido del primer ruido es el loop y al segundo ruido que inicia con la diástole vamos a tener el do. Cada uno va a estar separado por un silencio. Aquí vemos en las imágenes cómo se observa la aurícula izquierda, el ventrículo izquierdo y cómo se van llenando cuando se abren las válvulas auriculoventriculares durante la diástole. Y aquí durante la sístole, como se están cerradas las válvulas auriculoventriculares y se comprime el miocardio ventricular que va a obligar a que se abra la válvula semilunar, en este caso la aórtica. Bien, ahorita nosotros tenemos lo mismo aquí representado por imágenes. Vamos a tener que el cierre de las válvulas mitral y tricuspidea, o sea, las aurículos ventriculares, van a generar el primer ruido cardíaco y se va a oír cuando se contrae el corazón. Eso nos está indicando que el primer ruido va a determinar el fin de la sístole auricular y el inicio de la sístole ventricular, como ya habíamos observado. Este primer ruido cardíaco tiene dos componentes, uno que es el cierre de la mitral y otro el cierre de la tricúspide. Después nosotros vamos a tener el segundo ruido que va a estar generado por el fin de la sístole ventricular, el inicio de la diástole, como podemos ver en la imagen y que onomatopéyicamente va a corresponder al tub y es causado por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Por eso aquí vemos que va a tener dos componentes y va a ser, como ustedes se dan cuenta, el ruido es generado por el cierre de las válvulas. Este sonido se va a generar más cuando las válvulas cierran. Y tenemos nosotros la presencia del primer ruido cardíaco y que va a estar correspondiendo al inicio de la sístole ventricular y cómo vamos a tener que el segundo ruido cardíaco se va a generar en el inicio de la diástole ventricular. Aquí nosotros tenemos la presencia de un tercer ruido que vamos a ver que se puede originar desde el punto de vista fisiológico en algunas personas delgadas por el ruido que hace el flujo sanguíneo que está llevándose a cabo desde el llenado ventricular. Y tenemos también el cuarto ruido que generalmente no se escucha y puede generarse en algunas personas, auscultarse, sobre todo cuando se contraen las aurículas, o sea, corresponde a la sístole auricular. Aquí nosotros tenemos los focos de auscultación. Esto ustedes lo revisaron
desde anatomía y tienen que recordar porque en la exploración física nosotros vamos a tener estos sonidos. Aquí tenemos en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha, donde nosotros vamos a auscultar mucho mejor el segundo ruido cardíaco porque es donde la aorta se hace más anterior al tórax. Después tenemos en el lado contralateral, en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, el sonido de la válvula pulmonar, donde la arteria pulmonar se hace más anterior al tórax. También nosotros tenemos que el sonido del primer ruido que se genera durante la sístole, vamos a tener que va a corresponder a la auscultación de la válvula mitral en el cuarto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. Y el sonido que se genera en el cierre de la válvula tricúspide, otra vez correspondiente sobre todo al primer ruido cardíaco, lo vamos a auscultar en el apéndice gifoides. Bien, aquí nosotros vamos a tener que de manera patológica, ojo, patológica, en algunos pacientes que tienen insuficiencia cardíaca, cuando tenemos un aumento del volumen residual, se va a generar este ruido por el sonido de la sangre que al empezar la diástole se va a generar por la turbulencia al estrellarse la sangre contra este exceso de volumen remanente. Este ruido es el llamado ruido tercero patológico que genera el ritmo de galope. Bien, después tenemos que, como ya les había dicho, en niños y jóvenes es posible auscultar un tercer ruido porque se lleva a cabo durante la diástole en el llenado ventricular rápido. Y el cuarto ruido, que no se escucha generalmente en adultos y va a estar precediendo al nuevo latido, a la nueva sístole ventricular, y puede ser un ruido que se genere cuando se contraen las aurículas y podemos llegar a auscultarlo en algunos individuos. Bien, el segundo ruido es muy importante que nosotros tengamos en cuenta que tiene dos componentes igual que el primer ruido. Vamos a tener que el primero va a ser el aórtico y después vamos a tener el pulmonar. Esto se puede auscultar generalmente cuando le pedimos al paciente que inspire. Durante la inspiración, vamos a tener que se pueden separar un poquito los dos componentes y pueden ser audibles. Durante la expiración, generalmente vamos a encontrar que se encuentran fusionados estos dos ruidos. Bien, nuevamente tenemos la proyección anatómica de las válvulas y donde nosotros podemos observar en el segundo espacio intercostal, del lado derecho, del lado izquierdo la pulmonar, en el foco tricuspidio, en el apéndice gifoides y el mitral en el cuarto, quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. Bien, los soplos, que va a ser un fenómeno que podemos auscultar en los pacientes de manera patológica, van a generarse por estos cambios. Uno, en primer lugar, se va a dar a que va a ser un flujo sanguíneo turbulento. En el primer caso, cuando el flujo va a una gran cantidad de velocidad o es muy grande, como en estados hiperdinámicos, como las emociones, en el embarazo, que puede auscultarse en las pacientes un soplo. El segundo, también de manera patológico, va a ser un cambio abrupto del calibre de un vaso o de una cámara cardíaca,
como en qué situaciones cuando tenemos lesiones valvular, como la estenosis o la insuficiencia, ejemplo en la comunicación interventricular o en el ductus arterioso, que es la persistencia del conducto arterioso que normalmente se cierra después del nacimiento. También lo podemos encontrar en la coartación de la aorta. O bien encontrarlo también de manera patológica por la turbulencia que se genera por la reducción de la viscosidad en los pacientes que tienen anemia, y este es un soplo llamado funcional. Bien, aquí nosotros tenemos que la insuficiencia, en este caso valvular, significa el falta de cierre de la válvula. Nosotros vamos a tener que la insuficiencia aórtica y pulmonar, o sea, de las válvulas sigmoideas, esto va a originar un soplo de tipo diastólico. Y en la insuficiencia de las válvulas auriculoventriculares, tricuspidia y mitral, va a ser un soplo de tipo sistólico. O sea, podemos encontrarlo cuando se genera el primer ruido cardíaco, que es el que nos está indicando el inicio de la sístole. Y en la estenosis, que es la falta de apertura porque se engrosan las paredes de las válvulas, vamos a tener en la estenosis aórtica y pulmonar, que va a ser un soplo sistólico porque es cuando se deben de abrir estas válvulas y están obstruidas, por lo tanto genera el soplo. Sin embargo, en la estenosis tricuspidia y mitral, que es cuando pasa la sangre de las aurículas a los ventrículos, se genera un soplo diastólico. Y esto culmina con los ruidos cardíacos.